Haimena ze tingchu mai zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. Namai ndi keu zie 24, tingkum kum 2025, kedei mai tingchu gu Zeme mâ ngka i Ahui Ngkuame ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu karchibe rasam Zeme mâ ngka du railangbe tew ze anui haimena chi ra zai nting ra kanangbe chunage Indiaram kedei gu centre ge government tei ze bamme, centre governmentme ne Indiaram kedei lui ge helu tâtewme leine ze nting ze bam ra zai mâ kedakedau ge kedakedau kelik tew mak ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Pelam zane chunage centre governmentme ne helu tâtewme zai kelaksiame je kangabe kechak rangkâng pei ze bambe PM Kisan gu kechak rangkâng ziegene chunage ziemmename je scam tewbe, fraud tewbe zai kechu keduibe ze kie kesang ze lamui lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene centre governmentme ne rangchi chiak ze rang gai ze penui ne notification ze lupat kai ze chunage Prime Minister Shri Narendra Modi ne tewchu gai ze bambe PM Kisan gu kechak rangkâng ziegene ziemmename je chu keduibe ki kakesangbe ziegene WhatsApp group gene ra mei nung ne WhatsApp gene mechu personal text tew mei nung ne SMS gene langwang mei zai ngkau ku mei social media platform pezat kecham kechambe bam ge nang aige click tew gai dezaine ningchu kechak rangkâng 2000 ngau gu lei ze chunage link ze share tew ru ze bambe ge kedakedau click ze tew mak ra lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze nang gu aibe PM Kisan gu kechak rangkâng gu penai gu makbe nang check tew ra hangge du mobile gene ze tew makbe ne yi lei ze kacheu de lei. Pelam zane chunage chu keduibe ki kakesangbe ziegene ning hereu ze ning tinggeu ze centre governmentme lam gene notification ze lupat gai de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei gu capital Delhi gu minister hangmina hangkat tew ze bamme kau pe zi zene Ashish Khut kacheubepeu ne chunage Indiaram kedei gu capital Delhi gene bam lu ze zai Delhi ge bamme peram pedei tew ze bamme Olympic ge gold medal dui wang mei nung ne silver medal dui wang mei, bronze medal dui wang mei ma hangge governmentme lam gene kangabe kechak rangkâng ze railangbe ge gold medal dui wang ma hangge 7 crore pei ra hangge announce ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chize 7 crore runne mak ze chige dui zai ngamwangme hangge job nokri ze du pei gu lei ze kacheu de lei. Zai chunage Delhi gu minister Ashish Khut kacheubepeu ne aize announce tew gaibe ge gold medal dui wangme hangge 7 crore, silver medal dui wangme hangge 5 crore zai bronze medal dui wangme hangge, bronze medal dui wangme hangge crore 3, 3 crore pei ra hangge announce ze tew gai de lei ze sa lei. Agriculture helu tâtewbe lam ge chuna Indiaram kedei ge pe gu state kecham kechambe pelane state 12 ge tingsia zai tingrui nchi ze lamui lei ze cheu zai chige tingsia zai tingrui nchi ze bambe ziegene state 12 ge 1.58 lakhs sone du kie ze hectare ze tew nsia tuâ ndi de lei ze kacheu de lei. Helu tâtewme gu penui ne mâ helei ning gai ndibe hectare kedei di kakesangbe 1.58 lakhs sone du kiebe bam ge mâ helei ngkau ku mei pezat kecham kechambe ramme ling gaibe ze tingsia zai tingrui ka'nchibe gene tew nsia tuâ kam di de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedeime ne European Unionme du ze sam ze kakmi kesang ze kakrui gai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram kedeime ne sa ze anui â ne 140 crore sone du kieme hangge penui hangge i ra rabe decision ze lu ra senu hela lame ne ngki lame ne sa ze dambe kuane seu mak ku lei ze Indiaram kedeime ne European Unionme du ze rangchi chiak ze rang gai de lei ze kacheu de lei. Pelam zane chunage Indiaram kedeime Russia kedeime tai gene crude oil lu ze bambe ziegene Russia kedeime tai gene ntaudui crude oil ze lu ta ra hangge European Unionme ze ban tew ze kamtuâ ndi ze bam de lei. Kane leuse du Indiaram kedeime ne aibe lam ge rangchi chiak ze rang gai ze penui ne ndaiki ga ze rang ze penui ne tew nsau ze bam leuse du Indiaram kedei ge 140 crore ma hangge i ra rabe tak hanggene, i ra rabe hanggene Indiaram kedei mâ ne mata ze tewkeu ku lei ze rangchi chiak ze rang gai de lei ze sa lei. Indian Armyme du helicopter kahechibe kechum Apache ze ngau dai ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zai aize helicopter kechum ze chunage America kedei gene Hindan Air Base ge teiwang chang gai ze lamui de lei ze cheu ze aibe helicopter ze Rajasthan Jodhpur ge ze petâ pengeu tew ze petâu kanangnangme ge teitatew ra hangge chibe Rajasthan Jodhpur ge ze bam gu lei ze kacheu de lei. Tettibe tingkum kum 2006 kum ge Indiaram kedei Mumbai ge ze train ge blast tewbe ge mina hang 118 sone du kieme penui keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Kane leuse du chunage Bombay High Court ne aibe train blast tewbe lam ge mina kekieme mina hang 118 riagume penui keringbe ngga gai dibe lam ge chige blast tewbe ge kebuak ze zai kezau ze bamme ramme du ze mâ du High Court me lam gene penui peireige action lu rabe lam ge hesam ze ramkeu gai mak de lei ze kacheu de lei. Chibe ziege namai ndikeu tarik 24 mai ge Indiaram kedei ge turambe ki telangbe Supreme Court ge ze aibe Mumbai train blast tewbe lam ge ze hesam ze ram gu lei ze kacheu de lei. Pelam zene chunage chige blast tewbe lam ge ze High Court, Bombay High Court me ne mâ du action ze lun chichak ze lu kai ze action peranchibe ze lu gai makbe ziegene aibe gu against ge ze Supreme Court hangchang de lei ze sa lei. Orissa State ge heleumena poine du ze helui chî makbe kau mina hangchumme ne herua lu ze pepî ba kei lu ze nring rube lam ge Indiaram kedei ge turambe ki telangbe Supreme Court me ne mi ngam kesang de lei ze rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chibe leumpui ze mina hangchum helui chî makme ne pepî ba kei lu ze nring rube lam ge ze chuna rie kechangbe Orissa State gu policeme chibe bau mina hangchumme du ze namai hezi 3 ne chang di ze tuilak ze lamui re lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze aibe lam ge Indiaram kedei ge turambe ki telangbe Supreme Court me ne du penui lungwang chang makbe sam ze du peichang gai de lei ze kacheu de lei. Chuna ting ge mpuimime kechang rangkâng hanggene mename du du nggia mak zai menapeu du du kelak tew ta ra hangge du ngarau makbe nchui ramme misongga ze lamui lei ze kacheu de lei. Mpuimi alimony ge ze penapeu tai gene crore pelane crore 12 kie de lei ze cheu zai chirumak ze BMW gari ze du kie de lei ze kacheu de lei. Zai mpuimi ze pa ze pa hangge leisi ze du chî zai pa hang ze du chibe mina hangkat kau lei ze cheu chibe ziegene chibe pui ne crore 12 benai a BMW gari kelak tew ta dibe chang zai kelak chak rabe suage penapeu tai gene kechang rangkâng kiebe ziegene Indiaram kedei ge turambe ki telangbe Supreme Court me ne nang runne nang hangge hi lu ze tew le lau, nang du kaningchingbe mina hangkat lei ze rang gai de lei ze kacheu de lei. Chuna ting ge mpuimime ramme aibe alimony hang ziegene menapeu ze du sau ra hangge ngarau mak zai chirumak ze lona luchum mei ra hangge du ngarau makbe nchui ramme misongga ze lamui lei ze kacheu de lei. Bangladesh kedei gu capital Dhaka ge ndamai ge Air Force gu sipaime gu plane crash tewbe ge chuna rie kechangbe mina hang 32 sone du kieme penui keringbe ze ngga gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige ze plane crash tewbe ze aize school zai college ge gi gai ze crash tew gaibe ziegene mina kekieme ane student lisi kaketei napoine ramme lei ze kacheu de lei. Zai chige mina hang 32 sone du kieme penui keringbe ze ngga gai de lei ze cheu ze mina hang 100 sone du kieme chunage hezam ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chige Air Forceme gu sipaime gu plane ze college ge gut ze crash tew gai lube changge Indiaram kedei gu governmentme lam gene du nga ra hangge doctorme gu team ze chibe Bangladesh kedeime tat ku lei ze kacheu de lei. Zai aibe hangge Indiaram kedei gu centre governmentme ne du announce ze tew gai de lei ze sa lei. Indiaram kedei gu Vice President tew ze bamme peu Jagdeep Dhankhar kacheubepeu ne petâ bam sau ndibe lam ge pa ze pepum hang i makbe pe ziegene petâ bam saube hangge ze lu tei gai ze bam de lei. Kane leuse du chunage Indiaram kedei ge opposition partyme ramme ne sa ze chunage Vice President tew ze bamme peu Jagdeep Dhankhar kacheubepeu ze pa hangge i makbe pe ziegene petâ bam gene sau ku mak lei ze kacheu de lei. Aipau chai ge mâ ngane planning bam lu ze petâ bam ze sau ku lei ze opposition partyme ramme chunage Congress partyme ramme zai chirumak ze Aam Aadmi Partyme ramme BJP partyme du ze nnumsia kesang ze lamui lei ze kacheu de lei.